Nii et tasub see valsitakt meelde jätta ja kohtumiseni nendel mõnusatel sügisõhtutel ikka laupäeviti kell 19.30. Tere õhtust! Toomas Ojasaare ja Kaido Kaha siis teie ees. Rõõm teiega koos siin viibida ja teile tantsumuusikat pakkuda. Ja ma ei tea, siin kandi rahvale vist Saksamaalt tulnud selline komme, et alustada valsiga. Kord sõitsin ma Tartu, ei kedagi kartnud seal Toome mäel Toominga all. Mina sihtisin neidu, kes vajaks ka peigulud, langes ja taevas oli hall.